shvngbe mvdv̀m taq Gvray mòngzv̀ròng laq tuq daq. Dèni pvlacè nònggùn lushìlv́m Gvray dvbùshv̀ng mòngkà nø Luka dvbùshv̀ng mòngkà 12 tut 49 ciq kèní 53 ciq vdùng taqkèní íe. Yesu rvtnø vwárshì long we, ngà nø rvgaq tø̀m svng svmi shòllv́m døng dakngà we íe. Vkvtni ladv́ng vkvtni nø ngà dvbùngnøng we í we ngà løpshì rang we tìløp tiqlòng shìni èv́lānge. Welòng màdvdv́ngò dv́ngte ngà svng vtv́ng kèní shìnarkenge. Ngà nø rvgaq tø̀m taq mòng dvzv̀llv́m dvpvt dì daqì èlv́nshàe ma. Ngàí v̄la nìni mø̀í vwárshì dvzv́llv́m dvpvt lè døng dakngà. Vkvt kèní kukaq tiqchø̀m taq pungwà gǿ vl nìnø vshø̀m gǿ nvng vní gǿ vtuke nø gv̀ng longe. Angpèí angcè pè svng, angcè pèí gø angpè svng vtù lú ngòe. Angmèí angcè mè svng, angcè mèí gø angmè svng vtù lú ngòe. Angnì mèí angshv̀ng mè svng, angshv̀ng mèí gø angnì mè svng vtùò nø vwárshì longe a lòe. Vpǿì we vnvmchvng ma lv̀ngdv̀m angni taq bø̀mbunglv́m dang svng shvdǿm we mòngkà íe. Mòngkà tashìnøng we gǿ vrv̀mí Gvray mòngzv̀ròng vtoshì leq lúnnøng shvngbe svng oqà.